What's up, guys? Welcome back. This is your boy, Gary Adams Link. How you guys doing? Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. And please try as much as possible, firstly, to like this video. And of course, as you watch, comment and share it on all social media platform. And I'm here with my co-host and my co-guy, Local Man. Thanks for being here today. Thank you. And most importantly, I want to try to give this remark about the recent economic challenges. And of course, we know what we are all going through, the difficulties, the constant increase of prices. In fact, I budgeted the sum of 150,000 naira as our last 2 weeks to buy groceries end of this month. But I have just discovered that I have to look for another extra 150,000 naira to be able to buy the groceries I budgeted 150,000 naira for, making it 300,000 naira. What 150,000 naira should have bought for me in the last 2 weeks must be, I've increased it now to 300,000 to be able to buy. That's true. Times two. And meanwhile, some things have increased times 10. Understand? But we're still going to survive. They're still telling us to be patient. For example, let's be honest, as Tinubu's son, Okay. Tinubu daughter, your father is the president. Yeah. What are you supposed to do? Are you supposed to be among Nigerians who are complaining about your father's policies, complaining about your father way of ruling, or you will support your father and then tell Nigerians exactly what your father is telling Nigerians? Let's say your father now, na he be president. What responsibility do you think you owe your father? As a son who have been favored by the father for so many times before. If you want to, based on me or as your talk, based on what I want, based on me, and I know, as in, I don't even know how to put it. I go out there, I see complaint of people. Why not come back home and tell my father, man, that this thing wey dey do no pure, find way out. Then in public, or wetin you go do for public faces? I rather keep quiet. You, okay, no go make any statement. I rather keep quiet. Because you know why they dey blast the guy now. I rather keep quiet. The guy said Nigeria should be patient with his father, that Nigeria will be better in the future. Yeah. And meanwhile, what Nigeria brought, even the daughter who Tinubu made her husband, the one of all those board minister, I don't think it's a minister, but Tinubu gave her husband one of this housing agency. And after he gave her husband one of this housing agency, he immediately released 125 billion naira to him. 125 billion naira to him. They want to use it to build estates too. They say about 100,000 units of estate in 18 months. In 18 months. In 18 months' time. Okay. For Nigerians. So the wife now is telling us now that, please be patient with my father. Be patient with my father. And meanwhile, there is one drug that's already out. The drug is called Win Town. It's a hunger control drugs. I will want make you go buy am. See am now. If you take the drugs, Hunger control. If you take the drugs, if you drink just one slice of bread, if you eat one slice of bread and tea in the morning, take these drugs. Throughout that day, you are good. You no fit chop again. Now, who they will kill, they dey find. When fuel come outside, now fuel, oil dey wey be say if you put, your car no go chop fuel. Now, hunger come out now. Drugs dey wey be say if you take, you no go you no go hungry. Exactly. Wey the hunger kill me. Than for No, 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 no. Try it out. Try it out. No, you try it first. I will try it. When you try it, let me know. I go buy one. I will give one. I go use am to support my viewers. Support, of course, you as well. I no go take. I'll give one to engineer. No, you can give them. Me, I no need am. Give one to you. If I'm hungry, if I'm hungry, if I don't know where to eat, I will come to your house. Multivitamin. Na multivitamin wey you take am and you eat just one square meal. But multivitamin wey me I know, if you take am, you go dey hungry the more. You need more food. No, no, no. This one no dey need more. I need more food because see my small body now. I can't take this thing join am. You go fat. I don't need it, bros. I don't need that. So let's go back to business. But meanwhile, it's there though, in case you want it. Hunger control drugs is there, okay, so that you can control your hunger, okay, and be patient more. And then if you check the wristwatch make Tinubu son be dey wear, apparently it's close to, the lowest of that wristwatch is 300 and something million naira. 300 and something million. 300 and something million naira. That's the lowest. But this guy don first make money before they become the new, the president, the ruling family. Yeah. Eh? He don first make money. So he telling you guys to be patient. That no mean say no go wear wristwatch now. No be say no wear wristwatch, but we know, that's why I say me, if I dey in shoe, I rather keep quiet. Because if you say the guy keep quiet, all this checkmate wey people dey check am, they no check am. Because number one, people are angry. So for you now, if you, because one thing I know about the guy, that's why I say if I'm the one, I rather keep quiet, because if the guy is supporting father, based on what support wey he support now, me personally, I'm angry. Because why you support who dey make us suffer now, you dey shine, you dey enjoy. Now, if the guy is supporting, so that means, if the guy is look, like, normal Nigerians no go understand, even if he means well. Even if he means well, because if they enjoy, they no go understand. Enjoy. So now, person wey fit even talk to me, wey be me or us, wey we go listen. Na person wey dey face wetin we dey face, we dey face am together. I know the man. You just dey inform us say me and you just dey now. You come say, man, the way I dey see this thing, this man go work fine. We'll give am time. I fit give you listening ear based on say na me and you dey face the pain. But imagine one guy don drive Rolls Royce park for my front, go tell me say, bro, when I don get patient, relax. If I get stone, I will stone am. Make una relax. Because he no know the pain wey we dey go through. Yeah, yeah. But me and you fit talk am based on me and you know wetin me and you dey face. So if I need advice based on wetin country dey go on now, I no need any big. Either you are a politician or you are not a politician. So far you have already made, you don get money for your family. I no need your advice because me I believe say you no know wetin. What about past politician wey dem don comot for power? Na then na their problems we still continue go now. So if they tell una now say, If that's why if you get me point, if you get me right, I say even you are not a politician, but you have already made, you don get money, you no dey suffer. I no wan give you listening ear. But now e be like say PDP members now, all those ruling party before, all those people make dem don for appoint for APC, make dem no dey again now. Come dey come outside now, come still dey sympathize with Nigeria. They say the Nigerian economy is bad, they blast Buhari. You listen to How I go listen to them? No be them start the foundation. Na them, na this thing. You know say na the same way. Na the same thing. Na the same way their APC take enter. Yes, now. During Jonathan time, they come join the masses. Say no, fuel too high o, fuel. Dem protest, protest, protest. They join us. Politics, if you follow politics, like the anger now, no any rich man or woman have the right to tell us that we should give them more time or give you Nigeria. We don't need their advice. All what we need from them is change. If they can find a way and change the hardship, we'll go back to our normal way of life. We will appreciate that. You know, yesterday I made a video concerning that protest for Ibadan yesterday. Yeah. And I talk say, it's not as if Nigerians are not willing to be patient. Na the truthfulness of the whole matter. Yeah, the truthfulness now, yeah. You cannot tell Nigerians to be patient with one mouth, and meanwhile the other mouth, una dey buy cars, una still dey get allowances as government officials. Una dey chop well. Una still dey chop well, still dey get clothing allowances, security allowances, vacation allowances. All the allowances is still intact. So nothing reduces. It's like now some people dey suffer, while some set of people dey enjoy. Nothing reduces. And we expect those one wey dey suffer keep quiet. So now I talk say if actually the government are sincere about this particular, make una patient. I think if Nigeria, if Buhari come, if Tinubu come outside one day to say, okay, we have reduced, we have cut the cost of no more traveling allowances. They cut am. I remember when he talk say they cut traveling something for agencies, something like that. I forgot. I go read about am. I was really happy about that news. So if the Senate talk say, for solidarity for Nigerians, we're going to exclude vacation allowances. We're going to exclude these allowances so that they will know say the thing cut across, no money for Nigeria. Eh? And policies, all those time, or, you know, all those things. Then I believe if they make such declaration, if they tell you say make you dey patient, I go dey patient. You go dey reasonable. Because I go believe say na all of us dey face it. Believe, yeah. Na all of us dey face it. But now some sets of people are there making money. As in, see the kind of life, see the kind of, for this hardship. As we are talking, as we dey talk today, some one dey plan the car wey they go buy today. So e no dey balance, e dey bias now, e no dey balance at all. E no balance. Now you come stand for my front, then make I give your father time. No, no, you don't even dey the position to talk to me. But una give her time now. Well, maybe. Just maybe, well, me I no talk, make dem no blast me. Well, no talk say we give anybody time. The time we don give them, don much. Because if you say that guy no come outside come talk, nobody go get time to dey checkmate him rich watch. No. But yet, if anybody may collect money for during election, collect money take vote for any politician, I pray make this economy dey harder for them. Me too, I pray so. But if you vote for your conscience, be it Tinubu you vote for, Buhari or, sorry, Peter Obi or Atiku, anybody you voted for, as long as na your conscience, I pray make the economy good for you. Wey good for you. But if you vote based on language or religion, wey hard for you. Okay, that na me talk am. Because on a very good day, if you say, you see, when I talk of language and religion, where Nigeria dey now, na wetin put us to this thing be that. You see, when we are not, you see, when they say tribalism, e kill this country go far. When Tinubu, I be Yoruba man, when Tinubu wan enter, I dey say no, this man is too old for this thing. But this man no fit think straight. Who tell us no fit think? No, I know this man is weak. No, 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 no. He can think straight. Wait, this when you are weak, you are weak. No, no, no. Don't say that about our president. He can think straight now. Sorry to say that. Abba. Okay, this man don too old. This man don too old for this stuff. Give young man. But they say no, why me Yoruba man go dey support Igbo man? Now, as things hard now, no, no, Yoruba man dey enjoy. No be dem dey cry pass now. The thing be say, even young people don really deal with us for this country as well. No be woman make young now they give humanitarian ministry or under few months no be him loot. That one. No be Kogi State man be young man many months. That one dey. And many young people don already. That one dey. But they will never give any young man this position of president before. Who try am? Everything I try and see. Okay, guys, according to local man, we should try a young man. But we should try. Buhari, Tinubu finish his tenure first, eh? With this eight for 8 years. Eight. So, guys, thank you very much for watching. Support your guy Adams Link. Have a wonderful day. Stay blessed. Bye.